Le autorità portoghesi invitano alla calma dopo il terremoto di magnitudo 5.3 che ha colpito nelle prime ore di lunedì mattina. Non si registrano né vittime né danni. I funzionari governativi affermano che il sisma non è stato abbastanza forte da giustificare l'attuazione dei piani speciali. Não, é uma preocupação no sentido que a preocupação é saber se temos meios de resposta. E um fenómeno natural com esta intensidade já permite verificar como os meios estão ou não estão em prontidão e com capacidade de resposta. Portanto, sob esse ponto de vista, digamos que é uma vantagem colateral de um evento destes, é poder fazer esse teste de forma real. L'epicentro del terremoto è stato registrato nell'oceano a 58 km a ovest di Sines, ma è stato avvertito fino a Lisbona. Tre le scosse di assestamento. Acordei, e depois o barulho dos telemóveis e as coisas em casa também a fazer barulho, foi assustador. Secondo le autorità portoghesi, il terremoto non ha causato danni a persone o cose. È l'evento sismico più forte registrato in Portogallo dal 2009, quando una scossa di magnitudo 5.6 ha colpito la costa meridionale.